Shvngø̀mré ò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvlē we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Kàgvp angshv́r taq muqlàng dvzv́rì kadvtá we vshø̀m gø nø tiq Zakaria, vní Maria, vshø̀m Yosep maq íe. Maria svng muqlàng dvzv́rì kadvtá we mvtú dv̀ng svng tashìlv́m wàí. Maria svng Vkàngpè Yesu gv̀l daqò we dv́ng kadvtáò we. Luka 1 tut 26 ciq kèní 38 ciq. Elizabet cv̀mré góng chuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng Gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿ we mvrìng taq Maria tǿ we chø̀myo vjø̀ngmè vl yv́ng svng dvzv́rò we. Àng nø Dawi dvgùng taqkèní Yosep lá nò we tiq pè svng vdv́nshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Maria vl yv́ng svng gungá mì nø àng svng jejú vtvng èlú nò mènà pàmvrá Vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lò nø Yesu gv̀l daqò we dv́ng kadvtáò we. Tiq àng bø̀ng nø Yesu wa tǿ ràe. Vní àng nø ké vtvng pè í longe. Vshø̀m Dawiò koqkv́m rúngtv̀ng gø àng svng zi lú ngò we. Luka 1 tut 33 ciq. Àng nø Yaku dvcì cèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkv́m wáshì longe. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlèvm vl lò we. Vbì Marií ngà nø lvngaré nvng gø shvni mvshóngshø̀ng ke kadø wa yalòng lvbø̀n daqì ni a lò we. Pungwà muqlàng dvzv́rì vtà ngò nø àng svng nà svng shànshér pvlacè lashì daq nø vháng vtvng pè àng jóng nònggùn í nà svng dèkøq daqe. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqò we cv̀mré pè nø shànshér pè Gvray angcè pè wa tǿ lú ngò we a lò we. Yajø̀m ciq ní nø Yesu rvcv́ngcè wáshì daqì we taq mvdø̀ng vchvknge. Vkàngpè Yesu svng nø shànshér pvlacè taqkèní vmè Maria puqwá taq cv̀mré góng í yv̀ngì. Vkàngpè Yesu nø lvklái dø mví rvcv́ngcè tiq gǿ dø gv̀l daqà. Nà nø jø̀ngjǿng Gvray angcè pè ni èí dv́rì a lò we. Mati 14:33. Muqlàng dvzv́r gǿí nø Elizabet gø shvrǿng ráì kvt wa cv̀mré góng íe. Kadø íe wani Gvrayí wá mvlú nò we pà gø mvvl a lò we. Wekvt Marií èyv̀ngò ngà nø Vkàngpè shuqmè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq a lò we. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtá ngá mì. Luka 1 tut 37 ciq kèní 38 ciq. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvlē we tø̀ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà.